Vi har gode forhåbninger, vi har fået en masse positive henvendelser, så det glæder vi os til at høre resten af stemmerne, når vi kommer til Vestkysten. Tassalo qapiarfiusaama atassutikkunnit. Adissoon sinmeqiamugut ingerlaanartumil taa ilulissaningaanniik ilangutassianguaq aampartiit nuan katersuuffianingaannersoq takulaassuarput. Ja, vi skal en tur til Ilulissat, hvor Siumut også har en valgfest i gang. Vi har haft Katrine Kruse ude og kigge på det. Ilulissani siumukkormiut unnummi katerisimаарfingisaanni nikorfavunga manna inoqarluarpoq массаккуллунак никорфақатигаара сиумут илулиссанингааннерсоқ паллиармиасинни exit pollimi таасинерни мисиссуинерит малиллугит сиумут илулиссани сиуариангаатсиарпо қанеқ мисигинарпа иснуаннеқаа аама exit poll такутиппаат маани сиуариарниссарпунериуллуарфигивара аама таанна тупингингилара укиуни кигуллерни маани санаарторниккут аалисартуллу ассиингиттутигуаннертуумик қаммуна мисиги пилуффигиникууваат укуанаалаккерсуисигерлатсинера тааматтут саассимассаппата инуит кутсавигиннассавакку ораффиалуил тасса сиумуалларнерпу ингерлақатигиссаваатигу тассуунакку уннук маани катерисимаарфигисуссааварси уннуқану ингерланиарпа тасса уннумми уани малиннаарусаассуугут киситсис таккуттарнери малиллугит нуунаарутеқартассуугут таава аама нипилерсортоқартуссаавгут қиттаттуссаавгут нуаннаккумаарпугут таанна қолернангилар аама нериуллуарфигатсигуун нуманна киситсис таккуттарнери малиллугит има нипитториартуартарумаарпут нуанналлутиллу таанна аама еринагиллуиннарпара qasitugaanu ingerlassуиси атаатситугану ингерлассуугут укуа киситсисит таккуттартут наамассериарпат манна таатсилма тусуссаангама таатсинут наамассиссуугу Palliarmiasen ifølge exit poll-undersøgelsen har Siumut vundet stort i Ilulissat. Hvad siger du til det? Det er nogle gode tal at høre. Jeg har de bedste forhåbninger til valgresultatet, det endelige valgresultat. Jeg kan også godt forstå den exit poll-resultat, som vi har fået, fordi folk her i byen, især her i Nordgrønland, har jo mærket markant til den her meget store arbejdsløshed og et forfejlet fiskeripolitik, som vores regering har ført. Og den stemme, der kommer nu, er jo folkets stemme, så jeg har de bedste forhåbninger. Hvad skal der ske her i aften? Der bliver en stor fest, håber jeg. En stor sejr, håber jeg også. Så der vil være dansemik, og vi vil følge med på fjernsyn, hvordan valgresultaterne bliver med resten af Grønland. Så det bliver nok en god aften. Hvor længe skal vi være her? Vi kører til klokken 1. Royanak, mange andre royavunger. Uamuttaa Katrine royavungut. Ingerlaanartum Facebook apeqqut tikittuungu tingutaanial torlaipsin. Julia Tang aperivor ukupartiitsoorlu oqarpuun siumukkormiuqarfiimalun iyaakkormiuqarfiit sumiiffik ааllaавингалугу никерартарпа соорlu нунеқарфинниит иллоқарфиммут соорlu оqaатингерпарпут сисимиу имма сунаасиннаавами таава иаақарфималун сиумуқар тас аллартиккамилли 70-кун сисимиут сиумуккормиуқарфориуссуу кисиан киуллермик қинерсоқармат туутуунниими амерлангаатсиартут иаамнууп аама таамааккам иллоқарфиит соорлқақортоқ сисимиуллу туутуунниими сиумуқарфиунгалуартик малуннартумик иааккун таассоқалерсимас малуннарп кисианнит массаккут утерсаарнссаа илиманарпут тас никеқаттаартарпут иаамингаанниик сиумуут qillersartu massakkullu aam takusnaassuu illoqarfinni aamma taamat aam ilinissa.
Ja, vi har fået et spørgsmål på Facebook, men inden vi når til det, så er der kommet nogle nye tal her fra 56. Jeg tror, hvis jeg skal sige det må være... Ja, lige præcis. Og igen ser vi vel et eller andet sted det samme billede, vi har set hele tiden. Ikke så meget nyt i det. Ja, det er det samme tendens med, at Siumut går frem, og Parti Inuit går frem, mens IA og koalitionen de går tilbage, bortset fra demokraterne er gået en mandat, eller en mand frem. Under det kunne sige, at til redam det så siger det at det går ikke på det singen der bare på allan også til rappallarpa singider. Den Siumut амерлуя таассуис амерлуярнери тассан такусиннаарпа таамаат аллаанерус теқангаангила уннум такусатсинингаа. Og det kunne vel også være meget vores... Vi havde et spørgsmål fra Facebook, om der er nogle typiske højborg for de forskellige partier, geografiske forskelle og forskelle mellem byer og bygder. Så har vi vel også set det allerede her med de mindre steder, at der står Siumut stærkt, og det gør de vel også historisk. Det er vel Siumut Højland lige præcis ved de mindre byer og bygder. Ja, og i særdeleshed yderdistrikterne, som er Siumuts højborg lige fra starten af, og det er ikke overraskende, at det er gået frem der, fordi ved sidste valg, der gik Siumut tilbage næsten overalt, men tendensen viser nu her, at det er ved at komme tilbage til. Hvis man lige tager hurtigt kort, men er der også geografiske forskelle? Er der nord og syd? Er der også nogen, der står bare ganske kort her? Nej, der er nogle typiske steder, som Qaqortoq og Sisimiut, som har været Siumut højborg. Men efter valget i 2009, eller til valget til 2009, der var det overraskende nok for alle, at mange Siumutter er gået til IA, men det ser ud til, at det er ved at komme tilbage igen. Qarsuninggaanni kisitsis aayukuappiaqarput taasiartortorpassuusima på 88%. Taamaanginnapajarpasipporlu taamaqqinnaartakusinnaarput Siumut амерлуярсмаппу таулаам амерласуарпарпассууппу ааюкусиуммут тисқарсут аам оқарерпугут ааллартеққарат ууман эққаани сиумукоқарфиссуо таамаам аама кингуллермик иммаqa иаам таассмаалуарт массак утеққиннери уан малуннарторис уан такусиннаарпассипарпут тасс 17,9% ник иа кингуариарсимасоқ сиумумут нууссимарпасиппа тааккуа таассимасут туссута парлаатингааққиннаагиннарсимасут иммақораатингинеқарсинааппу тас. Ja, altså vi ser jo igen tendensen, som vi har været inde på så mange gange. Siumut går frem, Atassut, Kaduskaratit, IA og demokraterne går tilbage, mens Parti Inuit, de skal jo selvfølgelig gå frem, da de ikke fik nogen. Men jeg synes, hvis man lige skal vende noget, så er det jo meget markant at se, at demokraterne er gået tilbage og markant. Alle de her mindre steder har jo faktisk stået på 0 langt de fleste steder. Så de har vel slet ikke fat i de mindre steder. Nej. Og vedrørende demokraten, der må man sige, at det er gået tilbage i alle de valg efterhånden. Sidste gang gik de ret tilbage. Alligevel kom de ind i koalitionen. Nu ser det ud til, at de holder tendensen sammen med Atassut i øvrigt, som også nærmest blev halveret sidste gang, og de samme gør sig gældende med demokraterne. Grønland er et sted, hvor liberalismen ikke har helt fat på vælgerne. Det er mere socialistisk orienterede partier, der dominerer Grønland, og sådan ser det også ud nu. Uani, der kunne sinnaasat sin demokratit, at der syllu
кингуаққаттаарпут тааккорпи орааатингивалла атаангуаққаллуна тоқулининни тас нунатсин имааннерусартори талерперлиунери писсаани киннерусарто канорун соорун таамаатторми таафа тас укуа имма орааатингисариарпут иммин социалистин таасут соорлу иааксиумуккул нунатсин qangaaniilli амерлерустеқартуартарпут таалун талерпиллиуниар нунатсин нутаат оратсигинеқарсинаан калорп атассут ааллартеққарами аиаатсиарникуу кисиан аллат писсутингалу итасқаллааннаан атаниарни писсутингалу кисиан талерпиллиуниарне нунатсин аннертнерусуми иматут катериффиунгила кисиани социалиститут оратсигинеқарсинаал Daniel Torleifsen Facebook mingan apequtseqarpa apeqqummik takkutaqarpoq Dorte Christiansen aperiam imannik qinersinam kisitseriaaseq qannoq paassariaava qannoq kisitseriaaseqarpa soorlu kingullermi ataasiakkaanguit iserput ikittuaqqanik taaneqqarlutik ida imaattarpoq ida ataaser takunikuusarput 15-nik qinernеqarsimalluni iserpo soormitaawan qanu kisitseriaaserun qanuittuusoq nasualarsinnaaf tus siullermi partiqarneq imaappoq naatsorsorniaraani siullem partit qan amertigisunik taaneqarsimas inuttai taala partiillu ataatsim katillumit partimingaanniik ataaseq amerla soorparparuissuar taaneqarsimappat soorunami арфин биасуник ималунни qulиник илаарста таатитақарниарпат qulиттаакку нассааринеқассаппут атаатсип имааллуи калиссимасиннаавай иман амерлтигисуни таассоқарсимагун соорс 7000 имал 5000 атаатсим катиккаанни таанеқарпиангик калуартуллун 100-юллун атааллуни таанеқарсимас илаатигу исертут такусарпагу аама кигуллама аама демократини таамааттуус такуарпут киситсериаас имаакками парти кисиннеқаққаартарпо қан амерлтигиппат таа тассангаанник нассаарнеқартарп инуит қан амерлтигисут исиссанерсут атаатсил калиссимасиннаасарпай тааникитсунгуунгалуат аама исерсинаатиттарлутас уна таанна нунани аллани qanurmita ippa aam taamanna kisitseriaseqartuartamani imalun qanurmita ja nunani uagut sanilluut takkatsit taam kisitteriaaseqarpo kattukkaan parti amerlassusaa isiginiarneqartarpo qannoq amertigisun taaneqarpat taavalu innatraa isissappata taava qulit partim ataatimingaanniik iserniartut ida amerlasoorparuissaarn taaneqartut ida ikittuaraasinaap taamaakkalortorlu isertoqarsinnaal. Vi har fået nogle tal for Rasut. Igen, Siumut går frem, Adasut, Kadusratiit, IA, og Demokraterne går tilbage, og partiet Inuit går også ind og får nogle stemmer der. Ja. Her er der også Rasut. Vi har lige set den, men det er de samme tendens i Uummannaq-området, hvor de skiftede over til IA, men nu er det kommet tilbage til Siumut. De er 18% og 17% her. Og de, hvad hedder de? Altså det eneste overraskende ved det her, det er, at partiet Inuit går frem næsten overalt, hvor vi ser den, men det er jo ikke overraskende, fordi det er første gang, at de stiller op. Her ser det ikke ud til, at de har taget fra nogen, men at der er fra Adasut og lidt fra Demokraterne, men ikke meget. Jeg ved ikke, vi vil... Jeg tænker, nu har Kadusratiit her 4,8%, men set i det hele, så ligger han vel indtil videre Anton Frederiksen, formanden, og
vel ikke til at komme ind, hvis den her tendens fortsætter. Hvis den tendens fortsætter, så tror jeg, det bliver svært. Det er også det, vi også snakker om, at det koster at være i en koalition, og hvis man er i en lille parti, så bliver man et af de store i den sammenhæng. Så det er ikke så overraskende, fordi det var første gang, at Geduspartiet var i en koalition. Før i tiden har det været en protestparti, og så senere bliver det en enmands her, og nu ser det ud til, at den er ved at blive opslugt af de andre. Ja. Uan Facebook med appequl unakkalaalsuattaango pisarput qallinaat pilariarutsigu når vi lige tager spørgsmål som vi havde på grønlandsk fra Dorte Christiansen. Hvordan tæller man stemmer, og hvordan hvordan fordeler man mandater? Det er det hun spørger om. Hvordan er det man gør det? For nogle af kandidaterne med meget, meget få stemmer kommer også ind et samtød. Det er det, hun siger. Når man tæller stemmerne, så går stemmerne jo i første række til, når man skal vurdere en koalition, så går det til partiet. Man tæller partistemmerne og sammenligner de med andre partier. Og der kan være nogen i et parti, som er store stemmeslugere, op til 5.000, op til 7.000. Og hvis man tæller sammen og siger, jamen et enkelt parti er ifølge den her fordeling skal have 10, så kan det være, at de lidt længere ned i rækken har meget få stemmer, men alligevel kommer ind, fordi man fordeler mandater efter, hvor meget et parti har fået. Er det sådan i alle lande? Det er i de lande, som vi sammenligner os med, så er de fuldstændig det samme. Bortset fra, at der er nogle variationer her. Vi har ikke i Grønland noget, der hedder spærregrænsen. Det er der i nogle andre lande, men det er nogle andre forskelle, vi snakker om. Der er kommet et spørgsmål mere. Jeg ved ikke, hvis du tager det på Grønland først, så... Ein apequtiqarsimas Facebook rangittorok Facebook tasqallunaat aperivortaannutserniapallaraassuara Facebook rangilanga kisianit apequtiseqarpunga qinersinermut uku qinersissut qanorna qinersiviusarpappilissan nuttungatillugu taakkumitaava sunneqartarpat qinersisoqarernarani taanialsorlaafsin illilisimasaqarfingai taanna tustaakwa qinersoqareerangat toqqortaranaqartarput eqqaamangilaaran qansivistingisumi tas imaap nalornisoqartillugu aam kisitteqqissinaane qaama pisarpu eqqaamawara kisitteqqittoqarnikuus arlaanni taamaamma taakkua pappiaaqqat toqqoallarneqartarput eqqaamangiinnerpaa qansivistingisumi toqqortaaser tassinimita kisitteqinnerma sunna peqqutaaseqqaamavio eqqaamangila kisittinerluttoqarsinnaas takuneqarsinnaawor soorlu stemmeprosentti immaqa kukkullu allassimasinnaavaat inu amerlassusaat kisikkunikit soorlu 700 ila taava kisiannili ataani 700 taa malungissua no marlukkusimavagut taa atu kiseqqeriartin Vi tager den på dansk lige om et øjeblik. Vi har fået en Narsaq-optælling derfra, som er den vel største by indtil videre. Ja, det er jo interessant også, Narsaq, hvor en af deres kandidater også flyttede fra Siumut til IA, og der er nogle markante IA'er ellers fra Narsaq. Men alligevel ser det ud til, at det er gået tilbage, bortset fra, at jeg ikke helt forstår, at der står 0% her, så de må jo lige tage en krassat. Men i hvert fald 900 stemmer er der talt op,
Og tendensen er helt klart her, at det er Siumut og Partiinuit, der er gået frem, mens koalitionen de er gået tilbage. Men lidt overraskende. Narsamingaanni taskisit aampeqqama 0% allaqastan isinginiassangalaqkukkunarpasikkalaq taanaalsораавсин уанни такусиннаарпут Siumut аамасиуариаруиссуарсимасу сунаан тассан пеққутаарпаситту таасмасаниатсуун суннаа малугинниангассаруан марлууппут малугинниангас тас qinnequsart ilaat iaamingaan siummingaan iaamnuusmagalor taulaam iaamingaanniik malunnaataqarluartun aam qiniassaqaruort siumum pismap unaalluarsinnaavoq aattassarsiornermik tassaman uraan nul tolerance taan peqqutaasimasinnaavoq siumukkut nul tolerance atornaarsinniarlu aam eqqartortarnakuuat kisannit iiaap nul tolerance imat tassam suli attakkumallu inuustissarsiarn siornarsami eqqartornerartoruissuuq unittuupajaarsimasoq siuarsarniaraanni uraansiorner imalul allani aattassarsiorn takanan eqqartornerartoruissuuq taavalu siumumik ammaanneqarniarluni immartamak aam apeqqutaaqataasnaap uan qinnersna. Det du siger der, det er uran, spørgsmålet om uran, hvor Siumut jo har slået meget kraftigt på, at det skal bare, vi skal bare indføre, at det må man gerne, at det kan være en af grundene til, at de er vundet frem dernede. Ja, selvom de er nogle virkelig markante kandidater dernede fra IA, så ser det ud til, at de går tilbage. Det kan skyldes, at man har snakket meget om arbejdsløshed dernede i selve byen, og mange har sagt, at hvis der skal ske en erhvervsudvikling, så skal vi fjerne nul-tolerancen. Ja. Og på den baggrund kan det være, at man har sagt, okay, vi tager mineral efterforskning som en mulighed. Og de skal lige hurtigt her, så kan lige komme ind på Facebook-spørgsmålet også på dansk. Du kan bare lige, hvad sker der med valglisterne? Borgerne på valgstederne er krydset af på. Hvad sker der med dem efter valget? Bliver de arkiveret eller makuleret? Det bliver beholdt et stykke tid. Jeg er ikke helt klar over, hvor længe de bliver opbevaret. Men de bliver gemt med henblik på, at hvis nogen klager over valget, så skal det jo ske en genoptælling. Så skal valglisterne, dem man krydser af på, antallet af stemmesedler selvfølgelig passe sammen. De skal passe sammen, og hvis ikke der er nogle protester, hvis man har erklæret sig enig, så vil jeg da tro, at de bliver makuleret, men man beholder dem et stykke tid, nogle dage, nogle uger, måske en måned. Det er jeg ikke helt klar over. Der har man nægget raqortumingaannik partitilaasinnuanna fianingaanne qoqaaq ilangutassia takulariartiu. Vi har Bjørn Simonsen med til valgfest i Qaqortoq, og her kommer indslaget. Ja, Qaqortumi Siumut katerisimaafianingaanarpugut taspuilasumi. Ja, apersilaasarput Kai Lybert unnumman maan susuqassava. Tas Siumut illassortai unnukmanna puilasumi katerisimaapput aamnaatersuutiarpu unnuup ingallaneraani amerlanerusut takkunnissaat. Qiimalarpoq aamma takusinnaasuuna yoqqutaalu tassiuaartornerput takuaatsiu assorusua nuannattarpuut ersaataat tarlutalu. Illit aamilatsertun qinigassangortipputit pissanganarpa. Assorusua pissanganarpoq aam peqqutigalu piffisam kingullarmi piffis annertu atorluusuunam piaraarsanikuulluni. Ingammillu aamma allat qinequsaat peqatigillu ta piaraarsaartarnitsini suunam pissangiisimaarput ullormanitikilluqanu agusaqassanersuu taamaattumi tusagassat pissanganarput tupinnangitsumi. Ja, qallunaatuulaasorput. Siumut Qaqortoq. Siumut Qaqortoq holder valgfest her i Builasoq. Kai Lybert, hvad sker der i aften? Ja, det er helt sikkert, at mange af vores medlemmer de kommer til at møde op her i Builasoq for at følge med selve udviklingen af valgprognoserne og selve resultaterne i aften. Så vi ser med stor spændthed over
de kommende resultater. Men indtil videre, der har vi i hvert fald fået meget positive meldinger fra KNR. Ja, du er en af kandidaterne fra Siumut. Er det spændende for dig? I allerhøjeste grad. Altså på den måde, at vi har jo brugt masser af ressourcer på at forberede os. Og alle os andre i partiet har jo brugt masser af dage på at forberede os. Så der er ikke noget at sige til, at vi med stor spændthed kigger på selve resultaterne i aften. Og indtil videre, så synes jeg, at det ser meget positivt ud for Siumut. Kai Lybert, Grønner. Det er Ja, qaqortumi inuataqatsigi kateqisumarpiani puut qaavata fissartarpiani. Tau aqsuqata sila persilaasarput tassilu aaminatsartun qiligassangortippoq Kelly Bertelsen kullak unnummaan susoqorpa. Tas arfinmarsugnut maa naqiteriarlu nuannappuut tappattartalu nipilersuataqartartalu fiarnsin isiginnaariortigalu as nuanisangmuatiarpusi nuanisartukulu tas aama ineqarnerm nuanniveqiami illit inatsartun qiligassangortitaavut qiniassingortiqataavutit pissangavit tassoornami amersnerusteqarnissarpu pissangalaqaaq sinerissam kisita allangoqattaarami aama qinerserersin qinersiisaartitsin aama pissangalarnermit illiminuttu taam qiligassangortikkavit pissangavit ja soornam pissangavun kisia soornam taraagami mat ilimasoruissuangikkaluarpuna ja amtaan qallunaatuulaasigatsigi IA holder valgfest i Grava Festsal. Du er en af arrangørerne, Kelly Bertelsen. Hvad sker det i aften? Vi har været siden klokken 19 og har spist og spillet musik og danset og set fjernsyn hele aftenen. Deltagerne er klar ud? Ja, det er totalt klar. Der er langt flere mennesker, end vi har forventet. Du er en af kandidaterne. Er det spændende for dig? Selvfølgelig er det det. Om vi får flertal i forhold til Siumut, det er meget spændende, fordi exit polls varierer fra by til by, og det er meget, meget spændende. Ja. Du er der til at råbe mig Kelly Bertelsen Grønner. Hvordan er det, siger du? Tak til Jørgen for den reportage. Og så skulle vi være klar med nogle tal, Ramak, fra... Så ummannamingaani kisit piarilissappat. Ummannamingaani kisittis 12% maannakkumut nun tamakkerlu kisinneqarsmalerput. Daniel Torleifsen uanni takkoriarutsigu Siumut siuariangaatsiarsimau aamma алланник малунгиниангассақарпаллаарунангилақ ималунниит кигуаяртарнерат иап таа демократикат туссератигилтаан малуннар кисиан ааммалуниассаау атассут аама икилиартортоқ уани Siumut аннертуаатсиартум аама сиуариарсимас малуннарпоқ 62% уманнами тас сиорнатсигут 70-80% tikillu siumukkuusarnikuup ummannam taamaammat taammalunnersiartorpa aam ilai uteriartulersimasut siumugut kimmaq iyaayusimasinnerti Mikkelitarli den på ja, dansk. Umanak, tallene 727 stemmer er talt op, og igen en voldsom fremgang til Siumut, en næsten lige så voldsom tilbagegang for Inuit Ataqatigiit, og partiet Inuit placerer sig meget godt der på de der 5-6-7% hver gang.
Har du nogle ekstra kommentarer til det? Nej, bortset fra, at tendensen holder også for Uummannaq. Uummannaq har været en stor Siumut-by, hvor der også var... Hammeren også derfra? Jo, det er også derfra. Men altså... som vi kan se det her i det her tal, så er det Al-Rahamon, der trækker den store læs, selvfølgelig med Karl Christian Kruse, som også kommer derfra, har fået Gert Fleische, som også kommer derfra, og Lars Emil også, som også Jens Christian Terkelsen. Man kan se, at de har stemt på deres Siumut-fælder i Uummannaq. Daniel Toraften, Uummannaq kisitsista koaratsinga ukua inuit innuttai. Takusinnaadorpangut arlaatingut malunginiangasaqarpa innuttaan tas Al-Rahamon Uummannaq tassindu taanneqangaatsiarsimalluni allanik malunginiangasaqartaasmasanitigu. Tas nuna Uummannarmiunerus nulaqqataat siumukkormius qangalit siumukkun ilisaasimaneqartut taanneqangaatsiarsmas tassan malunnarpoq kisiin Al-Rahamornip amerlannerungaatsiartut taamailluni pissarsiarismavai siumukkormiut Uummannaq. Vi har fået et spørgsmål på Facebook fra Julie Tange. Hvor mange af stemmerne er personlige stemmer, og hvor mange er på partierne? Er der sådan et eller andet sådan tal om, hvor mange plejer der at være personlige og partistemmer? Partistemmerne er der lidt af. Der er mange, der stemmer på personerne inde i partierne, men der er dog lidt partistemmer. Men når man skal sammenligne dem, så er de mest på personer, og nogle få procent. Jeg har ikke undersøgt det selv, men der er nogen, der stemmer på partier, men ikke på personer. Emma, den er Torafsen underkulartuutsiu qallunaat aperusiuniatang uku partiinik qinnersisartut innu ittasin qinningassangortittun innuttaan qinnersartut agguaqatinginnerataan qanuuppa amerlaneruissuit innuttaa taasarpat taulu taassortarpartiimut innuttalernau kisin taak amerlangil suomitaavan taamattarta tus eqqarsaatingeriarutsingu isumaqartittarpaat soorlu partiimut inuinnalungisatik isertinnissaat imalunni eqqarsaatingerarsinnau siulittaasungorniuttoqarpa siulittaasinuttaa toqqassallu taamaam takusarparput partiini siulittaasuusut amerlanerugaatiartoruussuam taaneqartartut inuttai toqqarluni pistingalu apeqqutaasarami soorlu naalikersuisungortittinarnam kina amerlanerni taaneqarsimanersoq naak partit amerlanerusteqartut allaaviusaaruart Testan kisitsisit takkuteriasaarput Daniel Torafsen 14% timaanna kisinneqaarsimalerpunnatsinu inuppaalussuut 724 tassani taasmas takusinnaarp assigialluinnarpai taakkua unnummul aallartikkatta kisits taakkuusarput siumut siuariartu ia taavalu ukkua suleqatigisartagaa suleqatigisimassa kinguariart taan malunnartarpu taavalu partiinuut siuariartu imalun pissarsimus tastaanna ingerlaavarpoq taamat isikkoqarpa ingerlanissaa oqaputi iaagusuleqatigisaat tassa demokraatikattusqatingilkinguariaqattaar taamanna partiaginerussut partiinmi kinarusnik suleqatiqarangamik sunaan pequtaallun partiimi kinarustaakkua kinguartartut tus pissutaaroq immaqa tusaaniarneqarsimaneri annikinnerusarpu una parti anginerussut isaasalerlu nipeqarnerusaramik taavalu makkua immaqa qanona suliarisimasaanni arlaatingut taakkua qanoqaatigisarpaa taakkua suliarisimasatik
нассуиарсинаан орсарпаа оqartil аакуа сулиагут кисианнит укуа иммарсулеqataasimassut аллатут ааллаавеqartik сутниаралуартут иммаqa сиунниуссимасаа тусааниарнеқарпаллаарсимангиллат уани парти ангисууп сулеqatigинерани таамааммат qinерсартунингаанниик оqatigинеқартарп но агуниаккагут таак партин таасингалуарат агуаллаарсимангила иммаqa уум партип агинеруп агуниагаа иммар пинеқарпаллаарсима таамаамма туллисаани аллам таасиссу. Mikkel, vi har fået talt fra Nanortalik. Det har vi. Og igen, Siumut går frem, og IA tilbage. Er der slut ikke så voldsomt her. Igen er det sydpå, og det kunne vel også være, det er et område, hvor hårdt ramt på beskæftigelsen og arbejdsløsheden, som måske kan være det afgørende her. Det kan være nogle af de spørgsmål, men så må det bero på, at der er måske deres råstofpolitik, der er mest markant, fordi man har ikke drøftet så meget om muligheden i selve Nanortalik, men i Sydgrønland generelt har man drøftet udvinding af mineraler, og det kan være det, der også slået igennem her. Suleqaterput haitimuulermassaq inusiimmiit oinuataqatingit katersuuffianingaannik hattuaqarfissoq haitimuulera kisitistagutippaat inuataqatingit kinguariangaatiarsimassu massakkummittaakansusoqarpa. Vi har hul igennem til Heidi Møller, der er nede hos IA i Nusevik. Værsgo til dig, Heidi. Ja, tak for det, Mikkel. Og jeg står her sammen med Gali Olsen og Nicoline Simmer. De tal, vi lige har fået, eller de tal, som tegner et billede af den stemning, der er ved det her valg. Hvad fortæller det dig, Nicoline? Ja, men lige nu der er vi lidt afventende heroppe i Nusevik, fordi at vi mangler de store byer og de store tendenser. Så vi er afventende heroppe. Så vi glæder os til at se de resultater heroppe. Vi så blandt andet resultaterne fra Narsaq, der viste en tilbagegang for IA, som ellers plejer at være dem, som er mest til IA. Hvad siger det dig? Jamen det siger mig, at vi har været i regering i 4 år, hvor vi har prioriteret hårdt. Og det er nok det, der kan mærkes lidt, fordi vi har ikke altid prioriteret efter, hvad der er populært, men efter, hvad der er nødvendigt. Gali Olsen, kisittisit maannakkumut qanuige vigen. Tässä assauna akisu. Ima malunnarpoq kinguariallattaasuut illorfini assiingitsuni taanna soorunami pakatsinalaarpoq. Amma malunnarpu siuariangaatsiartut nuneqarfiinni. Sormitaawaana taamaassimasu. Tässä ukiuni sisamannaalakkersuusuuniku amma ilaatsigut oqimaatsunik amman aaliangi sariaqartarnikuulluta. Taamaammat soorunami taansunniutarappinersinermut. Kisiani illorfit takkuppat neriuppuut allangortoqarmaart. Amma nikorfaqatigivarput Johan Lund Olsen. Johan Lund Olsen inussivimmi misigisimane qanuippa. Qanua? Misigisimane inussivimmi qanuippa. Ila maan nuannisaqaagut nuannersiartuinnagut maannakkut aalukkut appittanarmata ila nuan. Nuannersialuttuinnarpoq kisittisit atsain uantusartiunneqartut kisittisit kingulliit uannannautiineqartut maani nummiaasiit aginersangorpugut. Johan Lund Olsen. Johan Lund Olsen, hvordan er stemningen heroppe? Den var lidt trykket, da vi kom ind på grund af de seneste tal fra kysten, eller fra bygderne især. Hvordan synes du, stemningen er heroppe? Jeg synes, stemningen bliver bedre og bedre og bedre. Og det tegner rigtig godt, fordi at, jeg har lige fået nogle tal her fra den største valgdistrikt, Nuuk by, og fra Nuuk Kommune her, gamle Nuuk Kommune. Og der er vi igen blevet det største parti! Imadan kalasisuama uqaatigilarukku. Uqaati. Utoqqatserpunga ayungada. Tassat inussivimmingaanni quyagallarpugut. Qoyaner studio muteqqittaa. Haittimut qoyariarluta. Og vi skal videre til Havana.
Ilulissannut inuit taqatingit aamma taakku katersuuffiannipput takulariartuutaan. Vi skal videre til Ilulissat, for vi er Masakut inuit taqatingi ilulissani katerismaarfiannippungut nammaarfimmi nikorfaqatingaaradu ilulissani inuit taqati siulittaasuat Benby Christiansen. Benby Christiansen exit pollimi naattorsuineri malillumit ilulissanntu nuariaataqaq pusitaannaqano tinguviu. Asmi soonami pisut ukiukiulli tamaasa ataatsimu isiingaanni ilaatingut pissaanartuusimo maani illuqarfimmeqano sunniuteqarmaarnersut aalisartoqarfiusumi amalu ja naatsorsuutiinkannersimasan taamatu inissittoqarpo anneru issuarmi tupaallaatiga isnaa llungu uqarsinnaangilanga kisiannimi maannamu tusakkaseqanoq ingivingit uani TV maallaqaatitsinermi assa masakkumu takusinneqartut illuqarfiit aamalumi nunaqarfiit taasiakkal ааllaавингинеруллугит иллуарфимикинерит ааllaавингинеруллугит такусиннеқақаттаарнерани тупааллаатеқарпаллаангинагуссули пиффисингерланаани иллуқарфиагиннери аама тикитталериарпутингит писсаанарпу тассани инернилииссу саанерит кигусиннерусуми аама такусиннеқартуссаасут тааккууккаюттармат аама наггатаани иниссиисут тааккуалу аама такуниссаани соорнами қиланааққаагу. Benby Christiansen, vi står her i Inuit Ataqatingits festlokale i Ilulissat i Nammarfik Festsal. Exit poll målingerne viser, at I er gået tilbage i Ilulissat. Hvad siger du til det? Jamen, når man ser tilbage på det her sidste 4 års periode, valgperiode, der har jeg været spændt på, hvordan de her vil betyde for det her valg, og jeg er ikke sådan direkte overrasket. Jeg havde sådan gættet mig frem til, at det vil ligge på det her sådan niveau. Men generelt, hvordan har du det med de udmeldinger, der er gået ud på TV nu? Jamen, jeg synes, de er ret tidligt på aftenen endnu, og det vi har set indtil videre er fra yderdistrikter, som typisk er Siumut steder, og det enkelte byer, som mindre byer jo er. Så vi er meget spændt på, hvordan de større byers resultater, som i sidste ende vil jo placere valgets resultat. Det er vi meget spændt på. Tässä maani Inuit Ataqatingit katerismaarfiannit quyavunga. Puutaakitsuin quusiilissinnianniik attaqartoq maanna quttavingarput. Paamiuningaami kisitsit piaratussaapput maanilutakunustusinaartussaassugut nanertalimingaanni takkuput kisian paamiuningaami kisitsit erminnuuqakkiterissap kisian oqaatiginersinnaavara 17% maannamut kisinneqaraderirsmamma takkistaassinaas malunniit sunulli 17% kisinneqaarsmarput. Vi ser stemmefordelingen og Norddalik, hvor Al Rahman også bliver stemmesluger, efterfulgt af Anders Olsen og Gubik. Jeg synes, det der måske er værd at se, at Gerhard Petersen, der også kommer fra Sydgrønland, nu kan jeg ikke huske, om det lige er en Norddalik, men han ser ikke ud, som om han i hvert fald har fundet vælgernes gunst der, mens Al Rahman i hvert fald er den store frontløber. Desuden, nanortalimingaanniik innuttaat eqqarsaatigissangaanni nanortalimmers taanaqangil kisian aleqahaamerni taajunneqarnerpaasimo taanalmassakkum takusatsin taamaappoq Daniel Torleifsenni tas takusinnaasatsit uimaappoq aleqahaamerni taajunneqarnerpaasarluni soornanertalimmi ukua innuit innuttaa taajunneqarsimus isingissangaanni arlaati umalunginiangassaqarpa tusuani аммалуннарпоқ сиумуккормиун таагуис алеқахаарморни амерлерсаат таагуисартут тааула аам иаамут таагуис аам куупим таагуисартут. Gerhard Petersen er fra Sydgrønland. Siger det noget om, at han ikke rigtig har været slået igennem der? Ja, Gerhard Petersen er oprindeligt fra Barmjøt, og når man snakker om Nanortalik, så tror jeg ikke, han har så meget tag dernede, fordi det er jo ikke en typisk Atassut-by heller. Okay. Uanne, Aleqahaamerni taajunneqaruissuaqattaartakusinnaarput
qanorun aggerfiging isaaruaminningaannik tassaniuna qanor iliorami itaajuuneqartupilussuusoq tustaan ratingerparpsoor siumumut taaguisut amerlasuutigut siulittaasuat taasarpaat siumum taamaap iam taamaappoq taasniaraagamik amerlasuutigut siulittaasuat taasarpaat kisien soorunam nalungisaqarun illoqarfim tassani qinequsaarluarsimasumi nunaqqatsimin taan taagortarpaat apeq taasarpa kinasoornano Unitsinqarisarpung paamianingaani tassa kisitsisit ortuunner innafoorut qinersiartorsimapput suli tassa taamannak isikkoqarpoq tassiumut tassani amerlun tassa siuarigaatiartarpoq iaa kinguariarluni taa suleqatigismasaaguka demokraatkut tusqatigin kinguariartik taavalu parti inuit taagorneqartarsmalt tas ima maannakkum takusagu taamaattupilussuupput nunaun tamakkirlugu siumut siuarialernersoq illoqarfiangineratikkittussaasuaq ungasingittukkut tas taamaappasippa tas taamaapasippo taan ааllaqqaammull taagorparput taamatut isikkoqartoq kisianni naluarpu massak 19% kisiisa takusinnaavagut kisiannili amerlaneri illoqarfiit amerlanerit tassangaan kisitsigutsingittaava takusinnaalissoorput qan amerltingisut imalun qannoq nalingiitsinginersut siumulli iyaalu oqarpatin amerlan tasma takusinnaalermaaringu amerlaneri kisinneqaarsimalerpas 10% pingaanga takuneqarsinnaalertarpa tasami qularnaannerusumik nunatsinni oqarsinnaangilum 1% unaagamik tastaamaattar pistingalu illoqarf angisoorsuaq nuuk tassani inupassuit qinersartut аллаққиннаами таасисаарам синерissамингаани таамааммат процентсунелуун тикиккалуараани нуук тикиккаани нуумми қинерсинеруп амерласуутигут аалиангертарпаа қанеқ қан иссанерсо ja tal for Bamiut, og tendensen fortsætter også der. Er det overraskende også Bamiut fortsætter den tendens, vi har set indtil videre, eller det vil fortsætte sådan også? Når man tager det i betragtning, det vi har snakket om, at tendensen vil være sådan, at Siumut går frem og I er tilbage, så holder tendensen stadigvæk. Så der er ikke sådan direkte overraskende over det i den her. Demokraterne går tilbage også. Ja, med 6%. Ja. Og du så ret det samme, men altså det vi hidtil har set med hvor mange procent Siumut har fået i forhold til IA, så ser de ud til, at de står meget lige nu med Siumut og IA. Men nu bliver det spændende, om de store byer, Qaqortoq, Sisimiut og Asiat, og når de begynder at indkomme om, hvor stor en forskel vi kan se. I Bamiut, der er det Kim Kielsen, som har fået, og alle Rahamon, som har fået de her stemmer. Kim Kielsen, som kommer dernede fra, er ikke overraskende, at han har fået de fleste, mens partiformanden har fået de næstmeste. Og så selvfølgelig fra IA, som også har haft Kubik som deres stemmesluger i Bamiut. Uan isorlu takusinnaarp Kim Kielsen Bamiuningaannersoq taawinneqarnerpaasmagu alaqaharman Kubik klaisti Nikko Olsennilu uan sisamagu arlaatigut taanna Nikko Olsennip sisamaanera Bamiuni. Vi skal også lige beklage her, må jeg lige sige, jeg prøvede ind og sige, at Melina Abelsen umiddelbart står på som Siumut
Hvis det er den Malene Abelsen, jeg tænker på, så er hun vist ikke Siumutter, men IA'er. Men det er ikke et stemmeantal, der rykker rigtigt ved noget. Nej, men altså, det man kan sige, det er, at Kim Kielsen kommer derfra og har fået naturligt nok de fleste stemmer, mens partiformanden har fået de næste stemmer. Ja. Ayo sa tingila sorput Malene Abelsen inu ataqatinginninga nersiumumut nuuttorsmamiksen taantas malunginialaanganangassaauksen ung uteqqilaarutunnikkuulsin sisamaatu taayuneqarnerpaasmanera isingissagutsigu arlaatigut sunniisimasinnaava tassani uaneqqarsaatigivara imarsiarnerma iliniarfik soor nuunneqartussaamaangamalun nuuneqarnissaaliangiut neqaarniku arlaatigut taanna malunnaataarpaspa taaman aaliangersmana таамааллуарсинаа кисинаам таакку оqaатигисартага qinеққусаагутигисартага алла таам тассан тусарниарнеқарсима синнаап таскалаал оqaasi саллиутиллуин апеққутаассоо политиккет инниартитаанермут имарсиорнерм нуун неранут акерлиунера эққаамангилара илис эққаамассоорс. Yep. Qasingangуит erinnernguar piariilertussaassooq pamiuningani qasingangуин пигутта тастаакку таассиннаасут 80% таассимаппут сулилу таанна ингерлаасеq ингерлааруйорпасиппоq таания тааматут ингерлаас таан ингерлауортассиумут сиуаагаатсиартарлуни сулеқатаалу укуа икилериарт таавалу атассут аама тассан икилериарту такунеқарсинна малугиниарнерас уани қасингиармат исигиссагутсигит қасингиангуит сунаана партиеқарфиуассумут қасингиангуит тас сиумуунеру қангаанилли кисин таамааккалуорт аама сули амерланериаку амерлиарторусаартут оqaатигинеқарсинаа. Qasiinguit, tendensen fortsætter. Men nu med de fremgang, som du lige var inde på før, som Siumut oplever, så nu skal Inuit Ataqatigiit der til at have travlt, hvis de vil beholde formand for naalakkersuisut-stolen. Er vi ikke der omkring, hvor det ligger meget knivskarpt nu? Jo, det gør de. Og bliver svært at indhente, selvom... Nej, det bliver ikke svært at indhente, fordi altså, når vi ser Nuuk som en stor IA-by, så må vi se, om hvis tendensen holder i Nuuk, så må vi sige, at nu har det virkelig travlt. Men Nuuk er jo en speciel by i den her sammenhæng, så når dens resultater indkommer, så må vi vurdere det sådan, hvor meget fremgang eller tilbagegang får de. De får en afgørende betydning for deres fordeling partierne imellem. Så stadigvæk må man sige, at vi må lige afvente Nuuk, før vi helt dømmer, at de er gået så meget tilbage, at de er blevet mindre end Siumut. Uantakosinnaasatsit tassiumut siuariartorporsuli illoqarfinni tasmi takusatsinninnoqarfinni taakkunani imaalernerpa siumut tasa ajungaalerpo taamatut pisoqassappat qannoq nunatsin sunniuteqassua siumut uteqqippat taan апеққутааллуинарпа киккут сулеқатигиссанерс туани наалеруманааппеқаноқ сунниутерассанерс нунатсиннут амерлнерустеқалерпат таакку политиккерит оqaасеқарфигиссаллуиммақа налунгиннеруссуа виссаганарсиарпаа. Yep. Skriv ind til os på facebook.com/grenatinex, så skal vi bringe spørgsmålet videre, eller besvare det så godt vi kan. Og vi skulle være klar med en foreløbig Galaslit Nunat optælling med 19% af de optalte stemmer. Ja.
Det er svært at sige nu. Ja, de 19% optalte fra hele Grønland, så er der en væsentlig fremgang for Siumut på 25%. Men der er omkring 6.000 optalte stemmer her, kan vi sige. Og man kan sige, at Siumut i hvert fald har overhalet IA indtil videre med næsten dobbelt så mange stemmer. Men vi har også optalt 110%. Ja, det er ked af at meddele, men vi skal godt anerkende de fejl, der er. Så et eller andet sted må der være noget, der ikke stemmer. Nu kan jeg ikke lige se, om det er bare der er en fejl. Men det tegner vel så et billede. Det er jo næsten dobbelt så store. Og nu med omkring 1.600 stemmer, man skal op og bare for altså mellem Inuit Ataqatigiit og Siumut. Så det er vel en betydelig... Det er en betydelig forskel, men som sagt, Nuuk har en stor skare af stemmer, så de kan stadigvæk nå at være meget lige. Men altså det mest overraskende imod tendensen, hvis man kan sige det på den måde, så er, at demokraterne er nærmest ved at blive elimineret. I hvert fald de mindre steder. Men demokraterne har jo deres base også i Nuuk, men det ser ikke godt ud på nuværende tidspunkt. Tänne unterkontien naptamakkallu kisin qasmadersut 1% tas siumut iamingani marloriam siuariaqqaneru tastaanna nalinginnaasua taamaattarnera imaluunniit naamik soonam nalinginnaast uqaatigineqarnaangila una pistingalu ukkuapaarlaassumasutut ipput soonam 19% naat kisinneqarneqqarsaatigigaani kimullermi ia tas amerl iaalu siumul paarlaassumasut isikkoqarput 19% kisereersimanerani uqaatigissangaat uanni tas kinguariarnerpaattut takuneqarsinnaavoq tassami partiinmi kinerni demokraatit арлаатсигут демокраатит неернартерсиорпаат ималунниит тус кингуариақаттаартуартут таккуагут султакунгилавут иммақатаасиарлалум султакунгилассиориарнери таамааммат qulaarnarsilerpoq maani nuummi taakkua амерлнерусуни тассами иа сиуллиу таа демокраатит маани амерланерит таассартууппут кисиан таам ингерлааннассаппат соорлууна уна 1,9% qaffatigaarnissaa апеққутингортутас demokraat eqqartartillumi taawa demokraatit katersuuffigisaannut koortuarprukruusimut suleqaterput alissaansin piareerluinnarpasilerpoq imaluunniit piareerpo aalissi demokraatikinguariarput taakanimita susoqarpaa qanormitatinguan tassa taanna apeqqut ingerlaterpissavaraa Jens B. Frederiksen kinguariarpusi qanortiguisiu tassammassakkuut illuarfimmikinerit taunnuneqarfikisinneqarput uutsin soorunami immaakitaam taannalungila illuqarfi angineri isimaartoruussuupput taamaam takussuarput nakalaatiuqan isikkoqassaners unnummut qana ingerlavisi tasqiimasooriupput aam nipilersortak tau nuannersoorium aam aliikusiariilikkam kisiasoorl iserlugu immaani kalluallalaarmalunnaarsinnaasoq naam taamaattoqangilan nuannisartoruussuupput eqqissimasooriupput kisataamaajuaannar Jens B. Frederiksen, I har fået lidt tilbagegang her, lige forløbig i hvert fald. Hvordan tager I det? Jamen altså, nu er det jo de mindre steder, som er talt op, og det er jo ganske almindeligt kendt, at det er de større steder, som betyder noget for os, og derfor må vi jo så se, når vi kommer lidt længere frem, hvordan det kommer til at se ud for os. Men sådan er det. Jeg aner en lille smule skuffelse i hvert fald lige nu. Er det rigtigt?
Nej, altså selvfølgelig er det jo, når man sidder og ser de her tal, så er det sådan. Men folk er stadig friske, og vi har noget god musik her, og der har været god underholdning, så folk har det rimelig hyggeligt her. Yes. De hygger sig her i Godthåb Bryghus i Demokratiet. Daniel Thorleifsen, der kunne sige narbut. Det er sjovt, at orating var nu en ret imma annikilli med som så. Uku parti allet reviasangan sorlu. Qama var parti kingultas parti nu sioqqullun demokratit. Parti nu tainikup massakkum parti inuit taamannak siuariaqqanarat prosentrassi siunarpa 7,9% siunguatsiarpoq массаккумут 19% кисиннеқарнаанингааник сингусималунни таангусиннертингусимават таанна партиим нутаамут налингиннаассуа таамаатторнера партиим нутаамут акерлиунерм тунгавеқартумик саққуммерсум таан налингиннаассуу каттуссеқатигит эққаамассуут ааллартиккамик ингерлааннав сисаман илаартаатсақалерс аама парти аллат нутаависарту тааманиккут таа парти иап атастсиумул аватаатигут исераагами амерлагаатиартун таанеқартарпут таамааммат иматут тупааллиннангилақ парти инуит марлун пигасуниллун исертитаа qassaalorpat ukuppartiit nutaainnerit piffискингуллеq imalunniit toquluttuarisaanerani kingullermi partiinnutaa takkussimasut eqarsaatigissagaan suut kikkut qaneruna imman malungitiinnerpaarismappat tak partiinnutaani ja partiinnutaa nunat toquluttuarisaanerasooll kingulleq eqarsaatigissuutigu unna eqqarsaatigiaanni parti demokraatit pilersinneqarput siumukkunningaanniik tassam aneriarluni pilersinneqarpu taamaannerani tupinnarpallaangila aama innuk tassam qinerneqarluartortu tassuum pimmat amerlagaatiart isersiman kisen taan pilersitsuat massakku allam partiimi taul ikiliartornera una demokraatit oqoltuasaan isingissagaan immattut annertnoosum tupinnartoqangilerta ikiliartorna una partin tassam partiingaani partin nuuttarm eqarsaatigissuutigun partiimnuuttut арлақангуатси соорлу калисталлунни аама кнутлаасиаринууппо тааман қинерсоқалернаан партим аллам нууттарна налингиннаассуа тус налингиннаалериарторпо аама иматтакорнартаангилертаан партин нууттартут арлақарпут аама қинерсернуп кигорна соорл партим аллам қинертиккалуартик сиумумиккалуартик киуллам такуарпсорл иаамингаанниик сиумум нууттоқарпоқ сивигиттуа qaangiutiinnar султаамааттут такуллаттаасалерпум ааммас тус туннумут Vi så vel en tydelig skuffet Jens B. alligevel, og selvom han prøver at skjule det lidt, så var det vel en skuffet Jens B. Frederiksen, vi havde billedet før. Det må man sige. Og selvom han siger, at det er de små steder, der har bragt dem derhen, så må man sige, at tendensen for dem, de holder hele vejen. Jeg har ikke set, at de har fået fremgang på nogen måde. Masya ko tasilamingaanni kisittisit takkussimalerput suti tassa taamaapasippoq taamaattuannarpoq una taamaappasipsiumut taamagaatiaq siuariartarluni taavalu ia ikiliartortoq ukua soqutiginarsiartussapput uku kisitsit 60% uaniittuunersut
амерлиартортлуги такутиссуаат qanoq qandaasarpaat qano immin qanilliartortiginer тасоqaатингааллаанна нуумми такунеқарсинаасарпо qanoq qanivitsingisinnaanеrat тас qaniltigisinnaaner кисиан унну ингерланаани тассами массак имаалериалуарт 35% тигиппани 40% тигиппагит атаатсимаам катситниарпагут qan нунатсин амерлтигисут массак таасереерпат кисианит таамааккалуарту сули илуам такусиннаасаратсигу нуук пингиккутсигу ассилиақ эққорнерус тикиккуминааккамут писсаганақ eller har der været eksempler på, at der har været så massiv forskel på by og bygd, som der skal til nu at være? Plejer der ikke at være en tendens, der ligesom går igen? Altså, så omvendt er byerne vel ikke i forhold til resten af landet? Er det i forhold til stemme? Nej, nu ser det ud til, at både bygder og byer, de har den samme tendens, og den store tendens også mod, at de er ved at vende tilbage til Siumut. Ja. Man kan vel sige, at Siumut har de jo ikke tidligere haft lidt svært ved at slå igennem byerne. De har vel også et problem i forhold til hvad kan man sige, den mere veluddannede del af befolkningen, hvor de snakker mere altså de har altid været bedre til de mere populistiske begreber, frem for det så være så stærke på indholdssiden, kan man sige det sådan? Nej, det synes jeg ikke. Også ikke hvad angår byer. Altså byerne, de større byer i Grønland har været domineret meget af Siumut. Men de er specielt Nuuk, man ikke har formået at fange endnu i den grad, sådan at den hvad hedder det? At de ikke har taget det fra demokraterne og IA. Så de er svage i Nuuk, kan man sige, men de er stærke i resten af byerne, kan man sige. Det er jo eqartorparpsi Siumup nunarput tamakkerluunukittufingiarlugu nuummi taasisoqerneq nukittufingivallartangikka tassanimi tasuna pequtaasinnauna tunguammattorsinna oqaloquttuarsinaafi taan nalunarpu kisian oqartoqartarpu sort demokraatinut imalunniit annam demokraatinut taassartut qallnaajunerus tauli amerlaneri immarnuumi qallnaasartik tauli tamatum saniatsigut ilinniartut tauli inuusunnerit iyaam qinersart aamulsorporissuaam nuummiipput tauli taakkua Siumut tassami taakkun aallerfiinissaa nukilaafigisima sanguutsiarpa. Men Qadusaartiit hænger stadigvæk langt bagefter demokraterne. Ikke så langt i denne her omgang, men Qadusaartiit skal også til at finde noget. Det ser sløj ud for dem, mens demokraterne, de har en markant medlem i demokraterne fra Qadusaartiit i Tasiilaq, så det er derfor deres tilbagegang ikke er så markant her. Så hvis vi ser, hvem der har stemt for demokraterne, så kan man se, at de også har stemt lokalt. Så mens vi er fat i dem, så kan vi jo sige, at vi har faktisk en stemmerapport overfra, hvor Qadusaartiit er til stede i aften. Hvis Qadusaartiit pidutamitut nuummi ilangutasiortut ilaata takusalarnikua taana takulaartiu. Qadusaartiit katerisimmarfiani nipaannerupput eqqissisimanerulaarlutik nipilersortoqaraluarput kisian aatsaaffaarik ingerlapput Anton Frederiksen 1999 amerlanerpaajullusi inatsisartuniiti taqarassi sisamaavusi massakkul ataasinnaallut kisimiillutit mannalu ini eqqissisimallan nipaalluni isusoqarpiarani soorlu partissin assersuunneqarsinnaava tasami nipilersortu ingerlangillat unikkallarput immiussinisnalaani nipilersoqqissap nipilersoqqeriarpa taam qamanittut fiarsuunimi imalinnaaput ilagut
soornami pissangavugu taammunnuingerlanerani kisittisisuutamakkerlugi takusinneqangimmata массаккорпиа ималун унну ингерланернерривииммарлу ааюк инеқарпут qinnersivik una qaangiuttoq nutaarlu ааллартиттуссақ исертитақассавис тасаминериутингаарпу исертитақассаллута таава уннуусиннера қано пилерсаарутеқарпас тассоорни малиннаассуут ааллакаатиннеқарт фиарсууниккут киситсисаққуммерсиннеқарт малиннааффигиссуу никаллуаллалаангилас массаккут исумаарпуга сули нериутеқарлута аама киситсиси тамаккернерангиммата сули. Ja, Anton Frederiksen, der er ret stille herinde hos jer. Er det et symbol på, at jeres parti måske drikker gravøl endda? Det håber jeg sandelig ikke. Vi skal også være opmærksom på, at det er første gang, vi holder valgfest her i Nuuk, og vi er ikke så mange her i Nuuk, og som bekendt er Ilulissat vores hjemby, hvor vores medlemmer hvor vores fleste medlemmer bor der. Her til jeres valgfest, der er der 2 borde fyldt med jeres tilhængere. Er der håb for partiet endnu? Altså, aftenen er stadigvæk ung, og hele optællingsprocessen er ikke slut endnu. Og vi håber selvfølgelig, at vi får en mandat i tinget. Nu, da der var allerflest mandater fra Qatusseqatigiit-partiet, det var i 99, hvor I havde 4 mandater. Og nu sidder du jo alene som bekendt. Er der et fremtid for Qatusseqatigiit i Inatsisartut? Det håber jeg selvfølgelig. Og vi skal også være opmærksom på, at siden 99 er der dukket nye partier, som så også har taget formentlig vores vælgere. Så der er mange ting, der spiller ind der. Og tak for den rapport, og tak til Anton Frederiksen. Er det Søren Sindemække, Anton Frederiksen, Melgrønner. Facebook-kim gruppermutin facebook.com/darnkipungasqanersinum mut arlan apeqqutsaqaruit akisinnaasatsin apeqquteqarsinnautit Adissi aammassuti ingerlarsorpalupport massakparti inuit katsersortarfimmit nuummi ornissimava Adissi taakanni susoqarpamassakkut. Og det er Alice, der er Sørensen, der er klar fra forsamlingshuset med parti Inuit. Det er hun i hvert fald om få sekunder, kan jeg se. Alice, kan du høre os? Ja. Jamen, jeg kan høre jer. Der er gang i den herinde i forsamlingshuset. Det er godt, du er på. Spørgsmålet er bare, om jeg kan finde partiformanden Nico Olsen. Nico Olsen. Man er mod angusasiqanotigуисигит. Tässä suri taamatut unnumu kisittisi nuannersumi kummuigerlarusaarnerituli illammata nuannaautigeqaarpu eqqissiullutamaani malinnaruyorpuut aamma inui takkussuukaluttuinnarmaan qaniaratsi nuanneqaamaan anersaaq qanoq maannamut inissisimavasi tässä soonam uku иллоқарфиангинерит киситтисиассуписсагаанарпут кисианни пингаарнерпаани умматеқарфигисатсинни исорлиунерусунни инуит тигуллуарсимавааммалу акуерсаарсимагаат таан такусиннааварпу қуяффигерусуппагуллу аам пингаартиллуи сулиффигис сулигут тааллартиккут тассам илиусеқарфигиумаарпагут иллоқарфинни аннерни киситтисеққано исиккоқассангатипписигит пигит илиссин тунгатиллугу
neriuppunga amma imma nariinnaasum tas irlanerput maliinnarlu takutik qikkumaaraat taamatut kisittisit аллагуутеqaati ингерлааннассасут исумаллуарнеqa. Ja, Mikke Olsen er forventningsfuld. Det er lidt svært at få et ord igennem her blandt den her glade forsamling, men det Nico Olsen sagde, det er, at de er glade for de stemmer, de har fået fra bygderne, som er deres hjertebarn, om man kan sige. Ja, tak til Adi Sørensen for den rapport. Mikkel, Mikkel, nu har vi været ude og rejse til vælgermøderne. Hvordan har din oplevelse været der? Jeg synes, det har været skægt. Det er spændende. Nu prøvede det jo også ved specielt landstingsvalget for 4 år siden. Og det er, der er utrolig god stemning når vi kommer ud i byerne. Folk, de møder op i hallerne og hæpper. Og det er virkelig noget, tror jeg, som folk ser frem til, at vi kommer derud og laver de her ting. Og de bakker virkelig op om det. Og det har været nærmest rørende nogle gange at opleve, hvor meget de egentlig kommer ud og er med, når vi sådan er der. Det smækker at bare være ude. Angal så retarnikoen qinnersartunik ataatmissarlut aamalumaani qinneqqusartut partiataasiakkarlu apersortarsimalluit misigisaaqannuissimanersu apeqqutigakoqarpoq nuannaratungu suliarput taatu inuit takkuttarnerat qilanartarnerallu nuanisartarnerat takkullutik qiimaqataallutik imalun illuatungaan pilluti takkuttarnerat nuannarutigisarlu. Hvordan har det været for dig? Uden om bisangen går jo vort besøgtager inatsartunut at der qinersinum taamanna aqutsiama folketingim qinersinum aqutsinikuungaluarpun kisantaan allaanerusqartu pilassu besøgtageluusoorlu folketingim qiningassangortittut 16 naasut kingullermeqqaamaniarpaa kisan massakkut nunartamakkerluunnatsinnullu sammineruissuusoq taanna oqaatiginarsinavarbissanganernikkuuvoq. Skriv til os på facebook.com/renasenek, og der er plads til nogle gode spørgsmål, så hold jer ikke tilbage. Kom med dem. Det er Facebook-gruppen til facebook.com. Tidam kipungs renersinermut. Aperqutinik suli nasiusinnaus nasiussaqattarniarti. Taakkulu akiumarpun kiusinnausukku. Kisitsisit kangaatiamingaanniik takkussimalerput tas 23% maannakkum kisneqarsimalerpunnatsinnne qinersiviusut tassin takusinnaarput suli tassiuariartaamaattoq malunginiarneqarnerpaas sallunilu siumut parti inuillu ia kinguariaruissuarsimasoq. Tal for Gangatjak, 78% stemme, hvilket jo også er en høj stemmeprocent, som vi har set mange andre steder, og tendensen er stadigvæk den samme. Siumut går frem, et ordentligt losing til Inuit Ataqatigiit. Parti Inuit også stærkere, end man vel egentlig måske nok havde forventet, Atassut går lidt frem her. Det er ikke så mange steder, de har gjort det, og også en losing til demokraterne, der begynder at se sort ud for dem. Tas kattusqatingi demokraatilsulu kinguariartuarsinnarkangaatiam. Taanat kangaatiar parti Sunava. tus kangaatiar siumukkusarnikuur kisian kattusqatigit aam tassangaanni malunnartumi aam ilaarstat qiniassangort taqaaluorp kisan takusinnaasatstut soorluuna taagu piarneqarsmangit kattusqatigi.
Kattusratingi tässä kikkun saafingin nittuunera taanna. Taanna sorluqaatinger nittut illuatugiliulluni аммерлангаатсиартун сисаман илаарстааттақалерпоқ қинерсинеrit марлматума сиорнатсигу марлпингас кисинаам уqaатигисариарпа аам уани ия таамат кингуариарнера аам тупигилаассаангит илаарстааттақарпу инатсартун кангаатсиамингаанник кисианнили уани кингуариаргаатсиарсмаллунаам кангаатси Suomitaavaanna tau kinguariangatsiarsmas kangatsiaminganni ilaasortaatitaqaaluart арлаатсиу тус таанна ааллаққа таанил уqaатигисарпут иммаqa наалаккерсуутитақарнеқ акеқартарпо аама арлаатигу сиумут тассан утериарсаарнера аама тассуунак малунниуп. Jeg kunne godt tænke mig at spørge lidt om, da vi var her for 4 år siden, der var det store valgtema jo specielt Siumuts frås med de offentlige midler, altså misbrug af skatteborgernes penge til private fester og andre private formål. Nu her 4 år efter, så ser det ud som om, at det er glemt. Sker der så mange ting i politik, at man kan sige, sidste gang fik det vel, kan man godt sige, en ordentlig lussing for det, men nu er vælgerne tilbage og har tilgivet, eller at det er helt ude af sindet denne her gang? Ja, vælgerne har en ret kort hukommelse, hvis man kan sige det på den måde. Men altså... som sagt også lidt tidligere, de koster at være i en regering. Ja, fordi det er jo stadigvæk mange af de samme siumutter, der dengang var anklaget, der sidder i toppen af partiet i dag, så det er jo ikke fordi, der er skiftet voldsomt ud på dem, der fik en ordentlig lussing sidste gang. Jamen, 4 år er lang tid i politik, hvis man kan sige det på den måde. Man har klemt alt om eventuelle eskapader, der har været i Siumut. Nu har fokus jo været på den regeringsførelse, som koalitionen har haft de sidste 4 år, og det er den, der har givet udslag i det her valg. Ja. Og sådan er det som regel, at det sker. Daniel Torafsen tässä ukiusisamuna qartarpars ukiusisammatумасиорна qinaqqusaartoqarnaan qinaqqusaarutigiina qartupilussuuq anningaasani katornerluisarsimaneritaalu ukua repræsentationskontumingaannik taakku aningaasarpassu atornerlunneqartartut siumum imma annerm taan pisarsimas taamattumullaam iyaasiuariaruissuarpu uanit massak iyaakinguariaqqippoq soommitaavan taamaattor tas qinersartut tamanna allatu summerfingeqqissimavaan immat oqartuartarpu qinersartut eqqaamasinaasaat uaniinnerusartoq ukiut sisamat ingerlanerani kikkut naalikkersuutitaqartik aqutsuusarsimanersu taan isinginiarnerusimavaat oqartik siunertatik ingerlassimavaat uoqineraluaraatsigit sooruna tamak eqquutsinerangit immaqa naalikkersuisuutitaqartut isinginiarneqarnerusarput taamaammassak aam iyaak demokraatillu suleriarsimanerat isinginiarnerullugu qinersoqarsmas aam malunnarpu. Upernavimingaanniit kisittisidaam takkussimalerput sulilu taamannak pisoqartuarsinnarpoq ila allam nutaarsiassaqa pasingiippo kisin 25% timaannamut qinersiviiq kisinneqarsimalerput tus aam taamaappoq siumut amerleriungaatsiarsimapput iyaalu aam taamatorluinnaq yakki kinguariarlun tus assilia taan ingerlaartu suli taannaaoq nikinganilu kisian aam taan siornatigul upernavik eqqaa avanersuaq taa tas ilaq avingarus masuniittut siumukkuunerusarsimapput kisianni qinersnerukkingorna ikileriaannartik massak uteriartortut aam uan takuneqarsin
Tendensen er det samme, det kan man sige. Ja, og hvad hedder det? Upernavik som Qaanaaq og Tasiilaq, de ydre distrikter, har været domineret af Siumut i mange, mange år. Nu ser det ud til, at de er begyndt at vende tilbage der, hvor de har. Men altså, som vi siger, som vi lige har talt om, det hænger sammen med, at man har været utilfreds med den regeringsfølelse, der har været for IA og demokraterne. Hej, det møder altså der ret så godt Siumukun i det nu med så at man så der film på med så godt lønner. Binge dagen Siumukun nu en du sagde så godt. Der må bare tak til Heidi Møller i Koppelhallen. Kan du høre os? Du binder naktumik nu med persøgter suger du af flune. Des oqatigin yaagara unagaluarpoq tupinnaannartumik nuummi persertorsuugaluarluni nuuk timersortarfian iserluni silaanna allaaneruissuuvoq nikorfaqatigivakka vittu quyaakitsoq Per Rosingilu vittu immaasiullerpaam qinersineru ingerlaneran qunguyoruissuartillut takuakkit missigisatit massak suuppat imaannaanneqaat aamasiummi siuariaatiqarnissartaan qineqqusarnuunalaani uqaayartuutigiuarparput aama pisussaaffiliuoq annertuumik takusinnaasattilullu nuannappuut unnummut ilumorpa nuannaarpisi Vittus Ryagittok. Under hele valgkampen, så tror jeg ikke, jeg har set dig smile så meget, som du gør lige nu. Hvad er det for nogle følelser, der går igennem dig lige nu? Det er en overvældende følelse at mærke, at vi får en opbakning fra hele landet. Og den gejst og glæde, som vi møder af vores bagland, den er overvældende. Per Rosing. Siullorpaam sassarlut siumum massakkullu siumu ingerlalluarpasilluni qinersineri ingerlanerani ukisittis namminoqaluttuarput illiulluni qanuippa naleqangilluinnarpoq tusaasinnaavарпут inuit qanoq nuannaartigisut tupinnaqaaq anersaakkut nukittussusart kalaallitassan takutippaat pilluaritsi Imma allami oqaasissaarukkuna qallarpugut studium uterrippugut tilbage til Mikkel og Anna. Tak til dig, Heidi. Heidi mrujaungut du pinnangittum siumukkut nuannattu pilussuupput. De har vel også god grund til at være glade i Siumut lige nu. Det ser jo godt, det ser rigtig godt ud. Kan du sådan lige kort skitsere, hvad er det, de har været gode til denne her gang? Jamen altså, de har jo deres valgtemaer har ramt befolkningen. Man må også sige, at der har været en del utilfredshed med IA og demokraternes og Gadusrati selvfølgelig det stykke arbejde, som de har ment, at det ikke gavnede Grønland. Så det er helt tydeligt, at det er utilfredsheden med det stykke arbejde, som befolkningen har ikke rigtig kunne se det der lange planer og opgør, som altså hele genopretningen, det har været meget slidsomt for regeringspartiet, som har måttet tage nogle ubehagelige beslutninger med besparelser her og der. Det tror jeg, det er sådan nogle ting, der har slået igennem hos vælgerne. Daniel Torleifsen, Siumuk nuannattu pilussuaat angortakkuungut.
Ia kuda siumullu assigingisutaat anginerpaa takutissorutigu sunaana anginerpaa assigingisutiingaan. Tässä unna siumukkut imalun inu ataqatigin naalikersuungortitaqaramik annertuumik uqaatiginiarsimavaat aaqqitassat iluarsisas aniaasaqarnum tungasut nalimmassaanum tungasut taavalu immaqa aniaasikilliornerup kigunerisaanik sipaarniarnissat assigingittavak ingerlassmasaat massakkut qinersartut immaqa annermik avingarusimasuninngaanneersut uqaatiginiarpaat tamakkua naammaginagit allamil immaqa aalakkersuus suutiseqarnissaq tas uku asorlu eqqarsaatigalu ungasis isingalungu piareersaat soorlu 2025 mut tummik naalakkersuus suungallartumassakkut pilersaaruteqarput tamakku tassa innuttaasut piumangisaa pilersaarutit ungasissimo isingisut taakkuninga qinneqqusaaruteqassalluni iluatippallaarsmangala immaqa naalakkersuusu taqartut nassuyaannerat taan immaqa inuyaratsigin imalunniit amerlasuun paasneqarsimangila tas unna 2025 isingineq aama qineqqusaarnam tusarparput ila taamatorsa utaqqisoqarsinnaangilaq uagut massaka torsiutigu aaqqinneqarniarlik immartas taanna pistingalu siumutaam siuariagaatsiarsmanera ilimanarsinnaau taamaammal una ukiorparuissuut siumut isingalun pilersaarusiorn immaq uqaatigineqarsimau taam suitigisum utaqqinnaangila pisar tassami taamannak soorlu ungassismu isingalungu ni piareersarneq pisariaqartua imalun innuttaastas pisarissagaanni uunga ersarassumik naattumil oqaariartuuteqarnissa pisariaqarmuppaasarpo tas qineqqusaarnum taan atorluarneqarsimassinnau soorunami pingaaruteqartuuissuuvoq nunnamut naalangaaffimut sumulluunniit ukiut 2030 susoqarnissaa pilersaarusiussallu kissien taanna immaqa qinersartut tunulliussmava oqartik ullumik aorntorsuutigu aaqqikkunik immarpitsaanus taa unna qinersiartortut soorlu ukiormanna qinersiartuleramik sunarpiaq pingaartinnerpaasmava tassunguteqqilarut immarpiaartinnerpaasmavaat nammin atukkamik ullumi aqagulu aaqqinneqarnissaat immaqa annikinnerusum eqqarsaatigismava ukiutsiut qaangiuppata nunarput anigaasaqarneqanu isikkoqassu kissian aam tassani assiingistеқарп тааннааннаангитсу аама сиунissamut soorl аттассарсиорнерм политикким qanu anigaasat isертинеқарсинерс аама ассортуустаа сориуссуақ иммаqa сиумуккунингаани оқариартуу таат ерсеққиннерусимавоқ ималуунниит поорторлуагаа нерусимаммат биуминартиннерусимассу Nuparnemingaanni kisittisit sulitassaniikkallartas 25% kisinneqarsimalererput. Så det vi kan måske følge op på det du lige snakkede om der, så det er lige så høj grad en eller måske i højere grad en losing til IA og demokraterne for det de har været ude i, end det er egentlig en cadeau til Siumut. Ja, befolkningen har måske haft svært ved at forstå, hvorfor man skal planlægge i så mange år fremad, og det har de ikke formået at forklare, sådan at det er forståeligt for det enkelte, hvorfor det er så nødvendigt for et land at planlægge så meget fremadret. Plus det, at det man snakker omkring afgifter fra
efterforskning, de har også været meget mere slagkraftige, hvor man har sagt, at vi skal have afgift fra dag 1, ikke? Uden at det rigtig måske har holdt eller vidst, hvad forskel egentlig betød. Jeg har hørt, at nogen siger, at de snakker bedre til hjertet, end, og I måske mere til hovedet. Er det? Ja, plus det, at folk som regel også stemmer med pengepungen, sådan forstået på den måde, at hvis man har nogle... hvis man er mindre bemidlet eller ikke har fået fordeling af samfundsgoderne, så er det der tæller. De nære ting, altså hvordan har jeg det i dag, og hvordan har jeg det i morgen. Og det er sådan nogle ting, som spiller en stor rolle for vælgerne at stemme, hvordan man som person eller som familie har det, og måske ikke så meget på de lange linjer i samfundsøkonomisk henseende. Uan eqartorpastan atsorlaafsin tassa soorluisiumuk diaallut assiingistigisinnaasa tassa siumup misingissutsin oqalunnarusinnaanera innuataqatiginningaannillu immaqa qanorna sitassorissutsim taam taasinnautigu kalaalsut ukua innuttaat eqqartoqqalaasangutigin aleqahaamornikuupik viiklaisilu sunaana assingiingissutiginerpaajunga taak marlullutik når du var masse kopier den akissanerlu kisianni undupinnangilaq kuubik viiklaist naalakkersuusun siuttaasungoormi piffissaq eqqorluarlugu una nammilersulernerput ikkunniku taamaammal aamma issittumi aortorsuut assiingitsut silaanna allangoriartornera taa kalaalnaat nunarsuormiuqa taajartorneran tungasut eqqartortorissuuga taavalu immaqa ukiorpassuut sium isingalun immaqa eqqarsartarnera nutaayusutut isigineqarsinnaa tupinnangitsum pistingalu nunarput namminersortungorma aamma namminersulermat aamma nunan allanut ataqatigissaari nimman suleqatiqarnis annertuumi taan aalluniarsimaga maluginiarpa тестаа имааппусоорлу туссартарпарпут наалаккерсуисооqatigiit тассама массаккума укиун сисамани кигуллерни иннутаассунут унгасиннерат таанна нунаму алланут сааққаяанер писсутеқарпа тааматут иммар миси манеқарсинаау имат паасиллу аунторсуутит нунап аунторсуутигиса аннертунерит соорланиаасеқарнерм тунгас таа нунан аллан аам сулеқатеқарниарнерм тунгас иммақа исигиниарнеқарсимап поқартик уагумми аерларсимап фитсит уагумми маа нунатсин сооруна сулиниарн таама арриитсигисимас ималуунниит тунуллиуннеқарсимасоқ иммартаама эққарсарсимасинна таатас укуа инуттаан утеққилаарутта инуттаатааккуа эққарсаатигиссагутсигит иналакерсуссиулиттаасуссаатут пиуккунеқарнерпаамарлук алеқахааман купиквиклаастилу таакку инутта миккут асигистаа таалааралуарпис кисaan исисеққилаарсинаавиу қануқассигиингистигинерс унда асигистаат апеққутаа сутсигут унна наммини периутитсигу ималуунниит сутин сутинермиккут унна эққарторнеқартуарсимооқ нааликкерсуисооқатигиит таавалу иллуатунгилиуттут сулериаасианни ассориуссуақ ассортууннеруйуссуит аннертуут атууссимаппукиун кигуллерни сисамани таавалу таанна имминнут қаниллаттунгиннерат иммақ таан арлаллик малугиниарсимагалуарпаат кисианнили соорлу массаккут qinерснам таан эққарсаатигинеқарсимангитсо налуаа сууппистаас симассана
тас илуморпусоорлу инатсарту татаатсимитсиллугит оqaатсит имма аннернарсинаас киллисимилqaангисиннаас илаанитниккут аторнеқартарпут тас оқалуттуарисаан киум қивиассагаани ааттаа таам ингасатсигисим писоқарпа ималуунниит сиорнатсиу тааман такуссаасаарникуа оqaатсаккорту аторлугит имминут киммааттарнерат тан малуиниарнеқарсимаоқ аам арлалинник тусартуарпарпут оqaатсаккортуруссуит иллуатунгилиуттуник аторнеқалерсимасут таан нутаатут оqaатигисариақарп сиорнатсигут партилерсорна ааллартеққаама аам тааматут ааллартиккалуарпут кисианни инут тай имат пиваллаарнан кисианнили сиунертақ пинеруллу таманна нипааллиимериарлуни уккиут киуллиунерус массак атууттут ингерланерани малуннарсиартоққилерсут оqaатигинеқарсинна сооммитаамиуна тааманнак малуннарсиартоққилерсу саккортусси сиарторлунилу таман ассигинтуни нассуяатеқарсинаа аам писсутааллуарсинаа сиумут аатсаат сиуллермерлуни иллуатунгилиуннерм иллуатунгилиуттуугами укиукиуллисисамат имааснаа таан пеққутаасимин тассу. Jeg har et indslag klar, hvis du du sagde sjoffen qinersiartortun saariarutta ullatungaa nuummi tas sida nuummi perlukuillunu pingami taakkuanni taamaattumillaam pussinnik qinersiartortut ullaaptungaani amerlappu taakkulu kaillaaratигилаарпу такулариарту pussit assakaasui ingerlapput уллаарминалунаақутақ qulинgiluaniit qinersivipassuut аммарнеқарниариартут пуссерлутик qinersiartortut имаагиннавиппут qinersiartoqarlunga pisiniariarlunga angersalersuga тасса qinersiartoqarникууллунга ангерлартунга нусуарми сина нигерлэрмин qinersiartoqarlua утеққитту qinersiartularpuut катуамут пилерсаарутигалу qinersinерпусsin илааниссат ja das пилерсаарутиереерпарпут уллу аамтаана наллиутторсиорпалаартут исиисарак уанга тасса киффаангиссусатсинник наллиутторсиор нерусут исиисарак pussit qinersivimmiit nuussuarmut qinnguttinnut uterlugulu ingerlaaqattaartuarsinnarput silalu anorsaarluni masannartulioqattaarmat periarfissaq qinersisartunit iluarusuutigineqaqaaq ajungeqaaq pingartum utoqqarn iluartorussuu inupassuarnu iluassor aama utoqqarnut eqqarsaatigaa iluassasor питсаассоруйссууоқ аамналунгилаа қинерсуин аллан соорлиллоқарфин аллани таарса аторлуу аллаат питсоорлуттут аажорторнеқартарпут питсорисууюннаарат тааққуянеқаа пуссеқармат тоққаппу соорлиларлутсиллуу митториу аам маамерсанеқинерсиартортар таамаа Daniel Torausen takuarp uani pussin qinersiartort nalungisatsit nuummi ullaiiterpunguga perlukuullunilu anerlukuittoq taamannagi nunatsinni tas isoartoqimma imma ilaaseqinnerpu ila perlukuullun soorluummitul qinersiartortut eqqaaneqakkaittarpo soor qinersiartortoqarsimappat sida immaam peqqutaallun qinersiartort amerlap put malun sinarluneri imma peqqutaallun qinersiartort ikipput taanna apeqqutaasarnunatsin qinersinermi silaqanoq innera tus apeqqutaasanguatsiarp una pistingalu immattut qinersineri idai naliinnaasut oqaatiginerarsinnaap qinersinerit naliinnaasut kisen qinersineri idai oqaatiginerartarput una pingaaruteqartoruissuu soorlu massак oqaatiginerarneqarpila aattassarsiulernissatsinnut qanoq aniaasanik isaatitnissarp aaliangisoruissuuso nuna allaningaanni immikkut isiginiarneqarmanna kisen nunatsinningaan isingalu unna apeqqutaasinneqarnerugunarpoq naalakkersuusut ukiut kingulliitsisam naalakkersuusuusmast uagut imma sullippallaarsimangilaatu massakkut uteqqiniarpuut siumukkut
taam isumaqartillu sida apeqqutaasutut oqaatigineqarsinnaangilaq aammassakkut soorl illorarfin annerni soorl pussiullugu illuunni ingerlassinnaanera aornangissiartorpo siornatigu immaqa soorl utoqqaanerusut soorlu atastikkun qinersartut imalun arlaatigu ila sila ajoraa taakkunun ajoqutaasarsinnaasimassooq pistingalu immaqa utoqqaat qinersiartungitsoornar pistingalu qinigassaaluatik qiningitsoortarmat. Mens vi venter på de næste tal, så vil jeg godt tænke mig at høre, hvad Parti Inuit ser ud som om, de bider sig fast i et par mandater, eller måske 3, det ved jeg ikke. Hvad synes du, hvad er de lykkedes med? De lykkedes med at fortælle vælgerne, at deres budskaber om, at der er for meget dansk administration, den er nok slået igennem. Det må man sige, fordi en af deres stærkeste mærkesager var, at den danske administrationspraksis er for dominerende, hvor de rent grønlandsksprogede måske har følt, at de ikke har formået at kunne kommunikere med Jeg starter lige. Så har vi Qaqortoq. Det er den første store by. 1860 stemmer. Stadigvæk præcis den samme. Hvis du kort for det dansksprogede kan sige, hvad springer dig i øjnene? Ja, at de er... der er mange, eller hvad hedder det, Siumut har fået en stor fremgang der og tilsvarende stor tilbagegang for IA. Daniel Torapsen, das illit hukua idisimatauffissuatit tikerautiun qaqqortoq illuqarfiita annersaat ilaatikipparmassakkut suli taamappasippoq ingerlaaseq тассанииннавиппасиппугат тассанииннавиппасиппугат аам уqaatigeerpap qaqortoq siorntigut siumuqarfissuusmas kingullerm ia amersorpassu tassангаанит массак утерtut isиккоqarput таакку уан qaqortum soormittarfissaq иааккут мисиссоққинниарлугу оqaасеқарникууп тассун пеққутаасмасиннаава сиумуп ерсеқарнерусми имма оqaасеқарсманера таан пиллугу тестан мисиссуинеруйуссуарн таанеқартарт сооруна мисиссуэққарта соорун уа политиккернаммин аалиангиниангилагут тас таамат уқалуттоқарпо соорт сиумуккунингаанни кисиан таам уқариарта аам уан малуиниассоорпут демократит нериорсуип оqartiqaortum миттарфиттаассоо миссуэққиссангилу кисиан таамааккалерт уан кигуариарсмаппут таамаам апеққутит аллат иммақа тассанииссамасиннааппут пистингалу иаап кигуаарнера алламииссмассоо аппаатингуллу таан аам апеқ тассам апеққутаақатаасиннаавоқ тимисарторнам имал ангаллиннам тунгус кисиан аалиангиисуувиссуунгитсум пистингалу demokratisk nedjorsuenere uden bestemmer taanaqangaarсмангин. Vi er tilbage i en lidt mere klassiske opstilling her med Siumut, IA, Demokraterne, Atassut, de fire gamle partier, der er tilbage i spidsen. Nu kommer vi ind til byerne. Er det noget, vi vil se videre ind i de store byer? Ja, i de større steder i Qaqortoq. Sisimiut kan vi forvente den tilsvarende tendens, og måske også Asia, at tendensen har været sådan overalt, og det plejer at være smidt af. Bortset fra Maniitsoq måske, som har en lidt speciel status, fordi det er Atassut og Siumut der. Selvfølgelig IA, som kom meget frem sidste gang. Men her er de, at måske lidt tankevækkende, at demokraterne er gået så tilbage. Det er dem, der har
som måske det eneste har kategorisk sagt, at der skal i lufthavn der, men det har ikke været det afgørende spørgsmål. Det må være nogle andre ting, der er spillet rolle i den her. Men i tog er der en qartukkat Danieli. Qartukkarnut unanaapirtuuppa. Unna atastikkut tassani kiguariartut takunaqarsinnaap kisiantas siumullu iaaram tassan paarlaattut oqaatigineqarsinnaap. Tassimaap siumut annertuaatiartum illoqarfin taakkunani siuariarniarsma aam sisimiuni aasian aam takussuar pranorinersoq kisian aasiaat iaavinerus immartaan takulerutsu takussuarput immarkisiartaal nuullu taakkisiartaal simma allaanerulaartus kisian assingerluinnarpaa unnummut takusatta unna siumukku tastaaman ingerlaannassapata kikkut suleqatigisinnaanera siumukkunnut qanissinnaasuaraju tus nalunartua taakkua apeqqutaalluinnarp taakku qinerserno inerna takuunikku kikkut amerlunerusteqa qatigisinnaanерluit eqqarsaatigilissuat. Vi har tal fra Manitor. Ja, og det siger næsten det samme som før. Igen, demokraterne, det ser sort ud. De går kraftigt tilbage, og Gadusratiit stadigvæk også kommer til at kæmpe for et liv i politik, mens Siumut går voldsomt frem, og IA igen går voldsomt tilbage. Ja, det er den samme tendens overalt, som nok også sker i andre byer, bortset fra måske Asiat. Nu må vi se, hvordan det kommer til at gå der. Og Nuuk, som måske holder skansen, fordi det ikke er en så Siumut-domineret by. Atassut går også en lille bit smule frem, og partiet Inuit ligger stadigvæk og holder fast i de der 6-7-8%, hvilket vel er overraskende stadigvæk lidt mere, end man havde regnet med, er det ikke? Med hensyn til Atassut, der er de, Manitor har markante Atassut-politikere fra tidligere tider, som man har kigget på. Så det er ikke så overraskende, men de er gået lidt tilbage. Uanne sorlu isingingutsigu kattusseqatigiit isertit tassami kinguariaannaap isertitaqarnissa ilimanersinnaava sorluun qulornarsiarturtaan taan imma erseqqinnerpaam oqaatigisinnaarp maani massakkorpiaq sorluun kattusseqatigiit ilimanerunnariarturt isertitaqarnissa tas uanni sorlu Anton Frederiksen naalakkersuisuuniku ilulisanilu angerlarsma frarten inatserten ilaasortaasarnikuulluni taaman naalakkersuisungorna oqarputit partiin mikinarusunnik qanorna ineqartartu uma Anton Frederiksen maanga pismanera nimma qinersarten qimallungit taam pismanera taan pissutaaqataasinnaavaama taan pissutaaqataanerpaat immaq oqaatigineqarsinnaawoq illuqarfini taau aalisartu taakku illersortuakkani immaq ungismassuai taau ulluinarni oqaloqatigisarner immaq qarutigorneruleriartorsmu aantuut immaq nipaappallaaneqarsimaor taulu eqqarsarsimassapput immaq allan taasuguma iluanaarutiginerussallunammi uan takusinnaarpa alaqahaamorni maniitsumi taaguneqarnerpaasmus Karl-Lybertsilu aamaniitsumingaannersoq ukumi marluk aappa pingajualu tomormik adeq Karl-Lybert sivatku halmaan taulrut halmaani Mimi Carlsennilu taakku tomormik maniitsumingaannersu taam tupinnangila taakku amerlasuun taagunneqarsmassuun illoqarfimminningaan kisiantas partiimi siulittaasortik siumukkormiut taaguulluarsmava taulu illoqarfimminningaannersaam Karl-Lybert viceborgmesteriusaam taaguulluarsmal. Det er igen Hammer helt i front og så flankeret af den lokale helt
Og Lybert og Sivert K. og Ruth Halman, og er også... Og så har vi Mimi Carlsen også, som har fået lidt stemmer derfra, men de har stemt på deres lokale kandidater. Og så skal vi til Godthåbhallen, hvor Al-Ra står klar. تسمسك النوم يشلصت مسطح مد سيو مكود تكو شرفينا سوغد بيني تواتك نو نتسو سبوت اريس تساسنا Ja, nu til Massorterforeningen, at erfaring var partisøgelig så Alera Harmon i Sabok. Kisienne ungunne karami. Valitare lareertigu. Alera, Anna. Asit og qaluttuart silaariartigit. Tasimu mingani takusinnaasatsit nuannaartupillussууpput mikkilida. Det så festligt ud i hvert fald. Det må man sige. Yes. Daniel Thorleifsen, tässä
Uan takusinnaarput imma ajungaataqersimapput. Tas restprocentima 36% kisernerasiun 50% tiusortakuarp siumut. Tasmannakkumut 50,2% siumumingaanni pissarsiarismavat. Imaalernерпанунарпут арнамик налаккерсуусиулит таасертарниатеқаа такориартсум тастааматут массаккумут ингерлааннассаппат соорлу таамарианнаарс. Der er vel god grund til at smile dernede. Det er vel svært at få smilet ned med de tal, der er kommet indtil videre. Det er vel voldsommere, end man havde regnet med. Det er voldsommere, end man havde regnet med, men lad os lige vente på Asiat og Sanook, hvor meget det rykker. Men i hvert fald ser det ud til, at nu efter 36%, så har de fået 50%. De er voldsomme tal, må man sige. Det må man sige. Tänne det on siumuksiuariarnissaat siudittuutiginerarniku taamarsuaq siuariartiginissaat siudittuutigin tassami kisit